sasi doadoahk en rahno, rahn wilipen rahn kesempwal pwe me pil pasehng sasi rahno, elehla doadoahk me pahn pweida. Ahneki kumwail sang oh pahpa, nohno, lel duwen sasi seri pwe me pasehng sasi mesen rahno. Mas pwuralahng pahn rehn pahpa mehlel doadoahk en pwihn, rasehng mas pwihn, rasehng mahn, kousoan mahn unsek, de luhk kumwail me pwihn pwarodo rahno nan kousoan wasa kis me, mas saledek wiahki wasa kis mende mas wasa. E sasi wasahn kosehla riau me sansal nan peren lekdihla. Kumasi, nan irair en ansou kis me kumasi mihmi me kumasi ahneki saledek, nsenamwahu en kaperen wia soahng koaros me kumasi pwurkin. Ma mehkot me kumasi mwahuki, me kumasi lamalam, me se kaperen sewesehki kumasi. Kumasi kalelehki me doadoahk en pwihn, kumasi mas pwihn, mehlel discipline me kaperen sewese. Dahme se kaperen wiahiong, kumasi anahne me mihmi nan ansou kis. Kalahngan kumasi pwain sokoarala me mehlel pahpa, doadoahk en pwihn, soumas pwihn, se wia me se kaperen. Kalahngan kumasi, se mwahu. Kalahngan en wahnpoaron. Ma I peki kumwail ipwidi me sere dahdo pil, pwuhsi pil pwumuwe nan sasi en kadaudoula. Ansou kis me nan sasi en rahn, ia kumwail ipwidi mwalu. Ipwidi mwalu, ma kan uhdahn kolila pahn ko. Mwail oh leida. Ko,